I was going to Joburg East and I was not aware bana itaxi imali, right? So ndikwacela this bra apha xa ngwam ndimbuza bana how much is the taxi? And bana taxi 65 rand. Okay, fine. Ndikhupha 65 rand with no hesitation. Gqiba ke ndibakela away. Bear in mind, the taxi was 25 rands. Taxi was 25 rand. Qha lo bhuti ugcwele i-corruption kwi-ANC. So ndihle ndipholile caba ke lo mjita apokotela itshintsha andihoyanga la way. Okay, fine, akho very sharp. Hey man, ndibona xa imali isiza from emva bana hayi man kuza i-25 rand kuza i-30 rand kuza imali encinci man kubek 65 rand. Understand? Fine, ndihambisa imali. Hey man, ingqondo ithi vuka nontombi, sulala akho kwenu apha. Ndithi no man, ndibuza sisi itaxi imalini athi 25 rand. Ndikwayicela lo bhuti lapha xa kwam ke ngoku ndithi bhuti abendicela itshintsha yam athi itshintsha yakho. Ndithi eya kantshintshi yam ndibona upokotela imali and laa mali lo ipokotela yeyam. Athi iyakho njani? Ndithi I asked lo sisi lapha cangwam uthe itaxi is-25 rand wena uthe i-65 rand mna ndikhuphe i-65 rand. Athi mina hayi bo Scots. Hayi ke salo brother yena wathi akakhumbule ndixelela ngeteksi eyi-65 rand yena xa le ngxaki etshintshi mandixelela udrayiva kangendawo yena ipassenger fakile i-earphones anto gqiba jonga apha phambili. Eva khe ndakhwaza nathi ndifuna itshintshi ndakhalculate imali le besiyikhuphile apha thina sonke ndicela itshintshi yaloo mali leyo bathi hayi kudala idlulile kudala isiwe emva loo tshintshi akho tshintshi eshotayo. Ndakrwacala le nto indapha xa ngwam athi wena bhuti cela sale ngesiphaphilane. Athi lo bhuti lo sisi ndikuxelele ukuthi anginamali yakho angiyazi 65 rand tshintshi yakho iphi mawuna ngingayo tshintshi cela udrayiva. Ndithi ndimxela udrayiva kuthiwa itshintshi kudala ibuyile and ke sana imali apha ayizuba komnye umntu uzawuba kuwe because ubani oxokileyo nguwe mene ndini mencu. Andijonge sana ubrother wathi afake i-earphones laa nto ndamkrweca athi bhuti ndinguwe benza zikhuphe ezo earphones okanye uzazibona zikubetha ebusweni. Wandinika i-side eye sanobrother aqomba ufane wandinika i-side eye bhuti okusalayo eyam imali ndayifuna ndanyusa voice ndatsho ubana bhuti ndifuna imali yam. Iteksi soba yazibuza ubana what's happening. I'm like lo bhuti lo undiqhathile uyandiskema ngoku uthi itaxi 65 rand nolixesha itaxi 25 rand xa ndisisibhanqa seteksi kaloku mna ndimandela urhola ihlahla ndihamba ndibhatalela wonke umntu beyinxoshonxosho uthi wishi but ke eventually he gave me the money because the driver interfered was like mayibuye yonke imali zonke itshintshi mazibuye sizophinda sidistribute itshintshi kakuhle sisemva. That's how I got my money back. I'm like, nja